ใช่เลยครับใช่เลยครับ Hello. Okay. Hi, Celine. My name is Napat. Hi. And thank you for making an amazing film. This is like one of the best films of the year that I watched, and this is my second time to watch. So my question is, I would like to ask about the process to make this film with A24 Studios, like how you communicate with them, and like your first pitch, how can you make them interested in your project, and the secondly is what is the most challenging when you make the first feature film? Like what is the most difficult thing or most challenging in your life? Yeah. Well, I think that A24 is very good about working with first-time filmmakers anyway. So a lot of their filmmakers are first-time filmmakers. So they really are, they know how to support first-time filmmakers. And in this process, I really felt like they gave me complete creative control. And I felt so respected and trusted, even though I was a first-time filmmaker. So, I didn't have to do anything the studio wanted me to do, or that I didn't want to do. Every single thing that you see is a result of something that I really believed in and I really wanted to happen. So I think that in that way, they're sort of the dream studio for a first-time filmmaker. Now, to get it to them, it's not that complicated. It really is about the material. You just need to have the script that is going to make sense for them, right? So I think that it's like it can really start as simple as like, what about the script? And they will read the script, and then if they feel connected to it, I think you should think about it as like, studio or the people who's funding it or the people who's going to work on it with the producers, they are your first audience. So they're the first audience for this movie. So your script has to give them the impression of what the movie is actually going to be like. So they're going to be reading it like they're watching the movie. And you want to be able to move them first. So I think it really did come from A24 and reading the script, and then them being moved by the script, and then wanting to do the movie. What was the other thing? First, the hardest part of the first feature film is, I think, that your own insecurity, more than anything. And I think that a part of it is like insecurity is just a part of intelligence. Like your part of insecurity is that you are really intelligent about the things that you don't know. But the other thing is like there is so much that you don't know that it is sometimes hard to push through the things that you don't know because you don't know anything, right? So, and in my case, like I haven't really like worked in film that much at all. So it really is like a theater thing. Like I was coming from theater, so I didn't know how to read a call sheet, for example. Like I didn't know how to do, I didn't know about lenses, right? I didn't totally get it, until I was working on the movie. So I think in those ways, you're always feeling a little bit like you don't know what you're doing, right? But a part of it is that you also have to look at 100 people there who's trying to shoot the movie with you, and you have to look at them in the face and tell them, I know what I'm doing, right? But the truth is, like, some of those things you don't know, but you have to say you do. So I think that's the hardest part, which is to, like to be the confidence of the movie, because you have to be so confident in the movie. But the thing that could always help me get over my insecurities and let me have confidence is the fact that I really am the person who knows the story and character and how to make this movie. So much of it has to do with your own belief in yourself that you do know. Maybe you don't know lenses, maybe you don't know lighting, maybe you don't know. But the thing that you do know is that you do know character, that you do know the story, that you know what it needs to be for this movie to be a good movie. So once you have that confidence, then that can overcome any insecurity you have. And I could always look at my 100 people crew and tell them that I know what I'm doing because I did know character and story and how to make this movie. แล้วก็เราจะแปลก่อนหน้านี้ไหมครับเรื่อง A24 เขาก็บอกว่าเป็นเหมือน Dream Studio ของคนทำหนังหน้าใหม่เนี่ยเพราะว่าผู้กำกับส่วนใหญ่ในค่ายก็เป็นหน้าใหม่ทั้งหมดแล้วก็เขาพยายามที่จะให้
อิสระในการทำงานอย่างมากนะฮะอย่างเช่นสิ่งที่เกิดขึ้นในหนัง Past Life ก็ไม่ได้ถูกคอนโทรลโดยบริษัทจากค่ายเลยคือทุกอย่างเนี่ยซีแฮปปี้หมดแล้วก็ได้รับเสรีภาพในการทำงานนะครับแล้วก็เรื่อง ความยากในการทำนะเรื่องแรกก็บอกว่าจริงๆก็คือความไม่มั่นใจนั่นแหละใช่ไหม insecurity ความไม่มั่นคงความไม่มั่นใจในตัวเองแต่ว่าสุดท้ายแล้วอันนี้ไก่น่าจะตอบได้ดีคนทำหนังน่าจะสรุปได้ดี เมื่อกี้ผมแปลไม่หมดไอ้เรื่อง A24 ก็คือเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่มีประสบการณ์คือหมายถึงว่าสุดท้ายสตูดิโอเขาดูแต่สคริปต์ถ้าสคริปต์มันเวิร์กสุดท้ายมันจะพิสูจน์เองว่าคุณน่าสนใจหรือว่าคุณทำได้อะไรเงี้ยครับที่เหลือก็คือการซัพพอร์ตจากเขาส่วนเรื่องการทำงานกับ insecurity ใช่ไหมคือซีนเขาก็บอกว่าเหมือน insecurity มันเป็นส่วนหนึ่งของความฉลาดใช่ไหมหมายถึงว่าถ้าเรารู้สึก insecure แปลว่าเรารู้ว่าเราไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าน้อยครั้งที่เราจะสามารถต่อสู้กับไอ้ความไม่มั่นคงทางจิตใจแล้ว push through หรือว่าเอาชนะมันแล้วก็ไปต่อข้างหน้าได้ครับเพราะฉะนั้นก็จงอย่ากังวลในการดีลกับ insecurity นะครับอย่างซีนเขาบอกว่าอย่างเขามาทำหนังแรกเขาไม่รู้หรอกเรื่องเลน เรื่องกล้องเรื่องอะไรพวกนี้เขาไม่รู้แต่ว่าเขาก็ต้องทำเป็นรู้ใช่เขาก็ต้องแซงว่าเขารู้แล้วเขาก็คือคนเดียวในกองที่รู้คาแรคเตอร์แล้วก็สตอรี่ดีที่สุดนะนั่นคือสิ่งเดียวที่ไม่มีใครทำแทนได้ก็อาจจะไม่รู้กล้องแต่ว่าเขารู้ตัวละครดีที่สุดเพราะฉะนั้นยังไงคนก็ต้องฟังเขาครับก็นั่นแหละครับก็จบกันไปแล้วนะครับใช่ไหมครับต่อไปเดี๋ยวเขาจะมี